Нам представляется, что мы очень много знаем о Кавказе. И действительно знаем. Яков Гордин, тарихълэжь, Но Бытырбыф. сегодня очевидно, что со дна исторического времени, океана исторического времени, как Атлантида, всплывает огромная и многообразная страна Черкесия, о которой мы знаем гораздо меньше, чем хотелось бы. И тут гораздо больше вопросов. Кавказым чем пае ответов. бэ тшӏэу Есть къытшӏошӏы. много Шъыпкъэ макӏэп западных тшӏэрэри. европейских Ау источников, непэ тарихъым которыми, ихыор собственно, и пользуются Атлантидэм сегодня фэдэу адыгэ для того, чтобы хэгъэгушхор рассмотреть къыпхырэужьы. эту Ащ новую упчӏэу Атлантиду. къыгъэуцурэр нахьыб Думаю, джэуапым нахьи. что есть еще одна Тшӏэнэу очень тызфаери важная бэ. возможность, которой Адыгэмэ мы афэгъэхьыгъэу пользуемся ӏэкӏыбым далеко къыщыхаутыгъэхэр недостаточно. ары нахьыбэмкӏэ Это дгъэфедэхэрэр. восприятие Сызэрегупшысэрэмкӏэ, во всем ее икъоу тэтыехэм многообразии, уасэ во всей ее афэтшӏырэп. особости, Урыс генералхэм, русскими офицерхэм, тхакӏохэм, мемуаристами, адыгэ генералами, хэгъэгур офицерами, зэрэзэхашӏагъэр, русскими лъэпкъым интеллектуалами, ралъэгъулӏагъэхэр писателями. И вот къызщатхыхьэхэрэ если мы тхылъхэм тынаӏэ всерьез нахь атедгъэтын фае. проанализируем, Джар сконцентрируем, тишъыпкъэу изучим зэдгъашӏэу этот зэфэхьысыжьхэр российский зытшӏыкӏэ материал, бэ джыри мы хэгъэгум думаю, пае что мы очень много къычӏэтыупхъукӏыщтыр ыкӏи нового узнаем Кавказ в заом этой щыгъуми замечательной ащ и пока ыужи еще адыгэмэ загадочной къяхъулӏэгъэ для нас тхьамыкӏагъор нахь стране. И къыдгурыӏон мы, тлъэкӏыщт. может быть, лучше поймем трагедию черкесов, трагедию адыгских народов в конце Кавказской войны и после Кавказской войны. Адыги в России Урысыем сегодня щыпсэухэрэ адыгэхэр непэ зыхэс лъэпкъым ныбджэгъуныгъэ дыриӏэу яегъэшӏэрэ чӏыгужъ исых. Ятӏокӏынэрэ лӏэшӏэгъум къинэу зэдащэчыгъэм зэпэблагъэ ышӏыгъэх. Адыгэ Республикэр, Къэрэщэе-Щэрджэс Республикэр ыкӏи Къэбэртэе-Бэлъкъар Республикэр Урысые Федерацием исубъект шъхьафых. Къэралыгъо гъэпсыкӏэу адыгэмэ яӏэр адрэ лъэпкъ пстэухэм афэдэу ялъэпкъ культурэ хахъохэр ышӏынымкӏэ амалышӏухэр къыретых. Косово щыпсэущтыгъэхэ адыгэхэр 1398 илъэсым яхэкужъ къащэжьынхэм Урысыем и Президенти правительствэри фэулэугъэх. Адыгэ чӏыгум хъарыгъошхо къихъухьагъ. Это событие стало Мы хъугъэ-шӏагъэр гукӏэгъуныгъэм итамыгъэу ыкӏи Кавказым иижъырэ лъэпкъкӏэ лъэхъаныкӏэу хъугъэ. Генеральнэ продюсерыр Нэгъэплъэ Аскэрбый. Сценариер зытхыгъэр Хъоткъо Самир. Режиссерхэр Гъазый Брамхан, Даур Хъусен. Тезыхыгъэхэр Юрий Зинковский, Владимир Афанасьев. Монтаж зышӏыгъэр Лӏыпцӏэ Адам. Сурэтышӏыр Бырсыр Абдулахь. Зэзыдзэкӏыгъэр ыкӏи къеджагъэр Даур Хъусен.